Pamiarsa, tios pangarga janganan sayan tedun, pangarga jeruk ring Kintamani taler nedunang. Pikobet puniki kapanggih sangkaning petani kapialangin pemasaran sane durung janten tur mamargi becik. Silih tunggil petani ring Desa Adat Kintamani, I Wayan Sastrawan maosang, ring kahanan sakadi mangkin tatkala panen jeruk ring bulan Juli kantos September, pangarga antuk ngadol jeruk tedun kantos 5.000 rupiah akilogram. Pikobet puniki kapanggih sangkaning pemasaran sane nenten pastika tur durung kasiagayang genah madolan anggen para petani saha wantah ngandelang krama sane mamajek. Pangarga jeruk sane tedun janten ngamocolang petani napi malih prabea telas anggen nagingin pabuat puput tanaman. Nampenin pikobet inucap, Wayan Sastrawan mautsaha nandur kopi antuk nagingin pabuat ekonomi keluarganipun. Solusi di sini seperti tiang, kita menyelingi tanaman jeruk dengan kopi, dengan sayur mayur, dengan cabe, supaya kalau jeruk itu belum panen, kita adalah dijual yang lain seperti cabe lah, kopi, dengan harga yang bagus juga. Harapan terhadap pemerintah? Harapan saya untuk pemerintah, sedikit tidaknya perhatikanlah petani jeruk di Kintamani. Buatlah suatu wadah untuk kita menjual hasil-hasil kita, seperti koperasi atau pemasaran yang pastilah untuk harga kita di petani di Kintamani. Kaaptiang pemerintah sida ngwantu antuk nincapang kasukertan petani, malarapan mastikayang indik pangarga kawentenan pangepul tur genah antuk ngolah asil pertanian jeruk. Juliana, Bali TV.